Rak mati lo itum. Lason sexy video ke-upload dun thap, bang alun kechonghu pen ke-upload dun thap ke cheplang philo ko itum ta. Lalo tiko non ke bang alun ta copyright dokok titi. Lasi non ke bang alun kimi ke-upload lo pu chonghu dun nanglo ko. Non copyright do ho. Mo lake itum account bang next. Karbi pi Karbi po atum aphan si nong no chijolo lason ke. Lasi nang lason video ke upload le si kimi bon ko. Athe nang ta inut YouTuber chemanji pulote methang content si chemanai nangji lapen che-upload nangji. Avelo ko jirpo ne channel ta subscriber vangle detlo jo ning arong. Mesen ko jirpo ante nang ke nelong si subscriber vangve detlo jo. Thut tiri ning arong thura lo. Bang bang asang YouTube pen poisa long chit pone ta. Choklo ko nang ke poisa longpo pulote ne si longle rek po ko jo subscriber ta ave. Nang ta ne ason sexy thumbnail bi non tiko, lalo pulote non malo subscriber keplengji. Athe ke non lom ke lason video si kelang abang ke-ong ko, lasi ne ke lason video si monai rong lo. Lasi nang ta lason video le upload rong oi, lalo te subscriber te kematha dam nanglo ko jirpo. Arnisi along 100, 200 jon subscriber te kevang vek po. O nang lason sexy thumbnail si monai ver le ko di, lasi nang subscriber plengle detlo ko. Oh, nang ta lason thumbnail le monai noi, anpar ke kelang abang na dopik po ko lake. Athe lason video kelang abang dopikpik ko ho. Nang ta thumbnail along sexy sexy photo bi re no, lalo te langle po bang avelo ko. Kelang abang ke dopik thaiji ko, sita mena Karbi pi Karbi po atum aphan si nong no chijolo lason ke. Lasi nang lason video ke upload le si kimi bon ko. Athe nang ta inut YouTuber chemanji pulote methang content si chemanai nangji lapen che-upload nangji. Nangli lason lo ka video upload pulote nang mo monetize ahut siksak dakji ko jirpo. Lapen nang mo nang YouTube account tame hino dak ko. Lapen mo nangphan public atum nangchinidet arni lote bang pi ta nangvi ne ko. Lahai la munthi app pen le nang YouTube video selam noi. Athe non akai ke digital akai ho. Lasi chere pik nangji ko. Ahok lo ko chinam ta mo nephan public atum nangchinidet pulote ne join ne pen nephan ne pon lapen ne puriya atum nangtherak numi po. Nang nangthanlo melo ko jirpo, lake upload tang an video anta private bi japo. Kali pulote mo nephan public atum nangchinidet pulo. Lapunon, ili Karbi atum ta hako kai kalilo ko non ke kethe kere cheman bomlo. Lasi lapuson a-video jongsi upload bomlang pulote mena mena Karbi hejam te ok char nu bompo lake. Lasi non ke nang pen ne ta mathak chela ko nang ko. Sita la ne ason ke upload abangphu dopik lang ti. Lasi kosonlo latum aphan ke? Latum aphan ta comment along thandun bom nangpo. Athe lapuson video langno punon, ajat ajat a-video punon, lahai hui paklangji aphan ke ili Karbi atum ta news channel dolo mati ko. Latum si paklangpo, ili ke mena mena content video le chepaklang bom ta do. Chinam ta lahai a-video konat pensi kelongdunlo nangtum? Hey, iko 24/7 thu ke online do le tangte le konatsi kelongledet ma. Lason lok a-video kiri si karting vung tangte le. Ei, ko lason a-video ke cheplang pilo ko, upload dun ver nang ta. Hula Jenu Vlogs ason nang ta vlog sesi mar rong on, kali pote hala Tongdi Creation ason nang ta cartoon le manai rong on nang ta. Lapu bang a-video langno upload dun re ke cheplang pilo ko nang ta. Lason sexy thumbnail, sexy video lok ke upload ke mo nang therak meme pu. Thekdun long long buang ta bang bang atum lam klar kachipipi he. Tuhet ta lason video langno ke upload atum aphan bang reporter atum lam karju the nong lo bu. Thekdun long lo. Lasi mo nang ta lapuson a-video jongsi upload dun ver pulote mo arni si ke nangphan ta lason pu. Lasi non lama kai ke digital akai ho, lasi chere vik nangji. Ahok lo ko, lasi pini bang ne ta upload lo ko, phere ong. Oh, upload non de, lapen hala nang jirpo atum aphan anta chethan lam oi. Chethanpo. Lapen hala nang jirpo atum aphan anta ne channel along nang pa-subscribe tha dei. Kali pote mo non phik ne lason lam nangthan ver ve ho. Oi, tikot nang pa-subscribe dunpo. 1 hour later. Ahok lo ko di, laso monit kipu alam. Mo ke itum ta pho sera polo ko, pini pen ke-upload nanglo bo ko. Mo ke itum aphan ta public atum nang check pulote therak meme polo ko. Lasi pini pen ke-upload nanglo ko, ke-upload tang do-an apot ta delete lama. Oi, tikot ne ta mo pen a-video lang bom ta matha bomlo. Lason a-video langno ke-upload atum aphan ke ne bang do-olo, lasi itum ta chere chenong ti on ko jirpo. Non si ne ke chephere thurelo ko. Nang kailo ti ko jirpo, ne ta chephere onglo ho, athe ne YouTube along ke ne photo si chebi ju tam thulang ko ne ke. Cheplang pilo ko la, chedelete serak rak mati lo itum. Lason sexy video ke-upload dun thap, bang alun kechonghu pen ke-upload dun thap ke cheplang pilo ko itum ta. Lalo tikot non ke bang alun ta copyright dokok titi. Lasi non ke bang alun kimi ke-upload lo pu chonghu dun nanglo ko. Non copyright do ho. Mo lake itum account bang na extract pidat po. Lasi non ke itum ta chere pik nangpo ko jirpo. Lapu kailo ko jirpo, itum ta banghini chelang ra Tongdi Creation ko YouTube channel ingpu rong nangmai ma ho. Tongdi Creation pu hako. Oi, tikot ladak ke cartoon video le selam rong nangmai ma pulo. Kecheng angko ke nang pen ne le cheparjan rong a. Ante kopulo ma ko jirpo video kesemar po ke. Nang men bang Tongdik pu chebi noi, ne bang Sarmen pu chebi po ko. Anpar ke video keselam bang selam an cholo itum ta. Nang men ke Sarmen, ne men ke Tongdik pu hako. Oi, tikot choi bo. Chok ke choi ko, sita bang aphan pangnek thekthe bo ko itum ke. Itum ke bang aphan pangnek kailo tikot. Itum ke bang aphan aning arlo palut it palut it a-video le monai nang ho. Athe lason a-video cartoon ke monai bang me pinang mati ko Tongdik ko. Pini pen nangphan Tongdik pulo ko rang hai. Lason monit aphan pangnek re a-video cartoon ke do-olo ko, lasi itum ke aning arlo palut it palut it a-video bang le monai nang de. O lapu ta cholo ko Sarmen, sita subscriber bang cholo ko ho. Ei ko subscriber lake matha nang ko ma, a-video jongsi ke-upload te nang ta nang jirpo do, ne ta nang jirpo do mati ko, ko subscribe top to ma. O YouTube pen poisa kelong ahut itum hani chibong sai si ma ko Sarmen. Ai ko nang ta itum ke jirpo mati ko, konatsi kachibohong lang ra. Mo YouTube pen poisa long te chulong rap rap ke ante ho, konatsi kachibohong lang ra. Kalilo mo ke alam do sai ma pulo. Iko nang ta konatsi alam kedo lang ma itum angbong le. Penap ke-shooting ji aphan le history matha rong ai ho. Penap aphan ke, penap aphan ke. Chainong kechonghu history le tok rong nang bo ko Sarmen. Parni si ne hem chainong ingbo det tiko, laso history le tok rong nang bo. Sala chainong me-o, lahai history kali. Kopi history le ma ko ante ne ke matha theklo ho. Sagar keve kecharli pu history le tok achok bo ko la ho. Oi cholo ko lata sagar ke charli po story to ha. Athi lason a-video ke monai vangve pina. O lapu cholo ko sarmen, nongve ma tok pina, anke pina ma shooting pina bo. Choklo ti ko tangdi, pina ma acting phi tang ha. Sita hala nangjirpo atum aphan ta itum channel aphan pa-subscribe vek thu de ko. Oi, tiko ne jirpo tangke mathar na ha, ne kahem dam pusi pa-subscribe damji. O kolang sing nangji ko, lalote 1K pleng dap prang po itum channel ta. Oi, tiko papleng dap prang ka jar bidi ma klem nangkok pu ke ma. Cholo bo ko pini ke damnang bo itum ta. Pina ba chirong thuna. Chok, sita lahai abong ko jo. Choklo ko lahai abong ke bang ke rin tum dolo. Damnang itum kita.